Hanya hai lam sogo ani YouTube channel o hingke noro kaham da tong bai khakayo kaham da tong na hinui hambo kaham no hingke tabu hingke ang phung basawoi ko mami songai tongo ta hingke o jaga no hoite nang vlog jengkha ko tabu hingke muya songai tongo muya bai tai badia sikamuk khlaiyo ang bono berma butik khlai tongo ta hingke tabu hingke muya simi rugui tongkho phena rok khibioi aboni pore iko moso tei berma no sui berma rok sui tei moso rok togoi nai paikha ta hingkai sikamo rok rasu akone sui nai paikha tei badia rok subai ka abori nai tabu hingkai phena rok khibi phailia hingka tabu ang berma moso reuri nai tabu hingke reuri kha hingkai muya rogo hingke to moso rok khuly rikhe market no thogo tei ros bo onguta hingke tabu hingkai sikamuk bo khichoni rika sikamuk hingke omo sikamuk borok chikon sikamuk omo hingke ko batia rok joto ribaijak hingkai tabu kholoboi toninai hingke kisa kol naigina hinui kol nai tongkha omo ake songkha market thokjago muya taklai bosoro hingke ang muya market thokjago tamoni male norok ani blog o muya mang songmani nugui tongkhana hingke chwng top thokjago taklai bosoro hingke ba muya mang pai chalai talaikha tabu hingke to ani mui si munui thangkha hingkai rising bo thaisa togori paikha hingke tabu maise chawi mankha phungni mui hingke tini mui mung sana wngchinai phungrogo basa songlia ta hingke dekotoma songkamo debo bago banyo tabu hingke ang phungni maiti chabaioi kisa noktolo khori phaijak norokno ang ekta manui phunuknani bagui phaijak norok naitongdiya ni video no jaya kare hingke norok nugui mannai ang norokno tamo phunukna nai tong yango hingke khetorok joto mai bori paijak bwla hingke tabuk norokno ang phunukna himani nagi ko sini wa muya bwswk bangkha norokno ang tabuk berai phunuknai oro tongo wa bosong duita hingke muya market no achai suka o jagani muya phaino ang phoranui nara kha mojomo boyeng thaisa rok phurankana hingke norokno ang next vlog o phunukgano hani muya kwran bwswk bangkha ngadi bwswk naithotok klai achaikha o saka rok ni muya no ang phaioi phurano hasuk kwbangma hingke to wa rok tonioi 2000 years later tabu hingke honi se mui song paikha naiti taklai bosorni puila khakulo bai wak bahan songo hingke omo hingke to songoi se paikha songpro rok video khlailia Good morning everyone hingke tabu khai tamo mui songjak naigina tabuk ang thuma basao mo hingke to an bwkra jingno songoi paikha tamo mui himale miyani khakulo kosa bai sikamuk songkha mui borok tabu hingke chwng maisa awi tongo ani bwsai bai mui hingke tini phungni phata mosideng mungsa tei khakulo bai sikamuk no mui borok songjak ta rising rok rewa kono motom chip ching tabuk chalai tolaiya sikamuk kusubui kok salaioi o jagani kok rok no norokno khwnarilia haino nang nuya kok salaioi chwng salai tongo ta big bwsai ba hingke norokni bagui ang video kaham kaham tobui mayang tongkha tamoni himale video khlaijak rok khai tongo do hingke edit rok khlainani time mayang tongkha ang tabuk bo tagui tongbla hingke aboni bagui video wa swgri mayang tongkha hingke norokno belai no hambai ani video no joya gari nai tongmani bagui hingke tini video kha sujaro tui nung sinai